Je tini nwng ano ringmani main uddesho tamni bagwi ringkha kisa sukrubwi sai khwnarwdi. Belai kheno hambai chini haping team no. O jorao ang ma rwngkha chini phainai bwskangni 10 July 2025 o chini TUIR bisini kaisa chwng meeting wngkha chini Central Committee ni joto President, Secretary, tai all joto MCC tongmani, tai joto cabinet chini tongmani jotono phaina bagwi ang koio bwskangni July 10 tarik Brihaspatibar khlaio, adino jotono phainai chwng chini movement bahai wngnai, illegal migration twi nai chwng tamo kok salainai, abo twi chwng swbai sukrubwi salainai tei. Belai kheno hambai. Hwnkhe je haste, kendro hapang je notification kongmani aro khe tamo tamo swijak rok tong je illegal migrant no tikhlaina hwnwi. Chwng oro nukmani ang India government ni je kaisa notification tikhlaimani 7 May 2025 o oro chwng nugo, Doctor Gurbinder Singh, Deputy Secretary to the Governor of Tripura. Bo Chief Secretary all state ni tai UT ni Chief Secretary no bo rokha, NC no rokha, DG no rokha, IGPs, all state ni, hwnkhe UTs ni bo rokha, BGB, BSF, Assam Rifle, SSB, TIBP, Coast Guard, Commissioner, Bureau Immigration, bebak no bo rohorkha all India ni. Kintu Tripura khe tabuk bo chalokya hwnle chwng nukle. Assam ni Mukhyamantri, Gujarat ni Mukhyamantri, thikok thikok khe sai tongmani nukha ble, bulldozer rok nawi nai. Tripura ni Chief Minister khe samung khlaiya. Ang tini nono rwma kha bono ang rwmani thangkhe Tripura ni Chief Minister no sorina nangnai, Chief Secretary no sorina nangnai, DGP rokno sorina nangnai, tai DM rokno sorina nangnai. Borok samung tangya bwlwi. 70% wngkha chini oro Bangladeshi, oboido Bangladeshi tongo. Ang bo already Home Minister, Prime Minister ni chiti rokha. Ang Prime Minister no hamjago. Ang BJP no tabuk hamjakna chengkha, agi BJP chwng founder, Professor Chakraborty tongphuru, Rakhal Chakraborty tongphuru, chwng founder, Buddha Debbarma bura tongphuru, ang puila BJP khlai yaphuru ang mwnwijago public bai. Ang Delhi rogo kwbangma Advani songno meeting khlainai wngkha. Ang o Amit Shah saklaimani pore o. Khe ang Amit Shah no agi ang joli jongmo taka hamjaka. I love you, Amit Shah ji, nono. Tamni bagwi nai, nwng samung kaham tangma bagwi. Ang kisu dagi ang Trump no saka. Chwng kisu din age tamo nuk, jokhon chini CM Biplab Deb tongphuru, NRC bo chalu khlai hai sao. চালু করলে আমি বেকায়দায় পড়ে যাব। আমি তো NRC তে পড়ে যাব। আমি তো কি পাগল নাকি? Hinwi sao. Abono ang Tripura government no koina muchungo, tai India government no koina muchungo, Biplab Deb no bo investigation khlainai, bo khe oboido Bangladeshi na bideshi, abo ang India government no koi ta. Hwnkhe kaisa wngkha khe Bhagwan Das, kisu din age Bhagwan Das go saya diba assembly o, Amarpur ni tam sing bim tam tam le Dipankar Das da Dipankar kono norok pap pobitro Bidhan Sabha sai tongo norok khai family CPM ni family rok. Abono ang India government no koina muchungo. Tai joto MDC, joto MLA, borokno se puila investigation khlai di. Borok di oboido Bangladeshi na desi khlai di. Tai kisu din age jokhon CM Manik Saha, jokhon bo mukhyamantri wngphuru Brahmanbaria da, na Noakhali da, na wngkha bongni buphani mui da bahai, tau bahaino wngkha current bill phai tong khun sable. Abo waino bo samung tangya dela. Ang specially koina muchungo. O CM o sewinai. O Rajiv Bhattacharjee borok khe founder. Bono phano CM rwdi. Tinku no phano rwdi ta. Wngkha tam singmo. Rono Lala no phano rwdi ta. O CM bo samung kaham tangya. Joto department bebak RD bo bono, revenue bo bono, health bo bono, bono, education bo bono, PWD bo bono, pung bo bono wng tongkha ble, aboni samung chaya, tabuk sara Tripura o wngkha kwrwi, cement maya, rod thangya, pahar area khe bo ri thangya ri tongo, aboni bo failure, bo ma, wngkha, ole oboido Bangladeshi no khlaimani jaga bo failure. Bono senani nangnai, sewi nai, kwtal BJP ni leader kaham no rwna nangnai. Abo nang girina khlaio. Hai, bo mokol nukya, thangla sala, Bortola no 5 minute no 1 ghonta 2 ghonta no aswk rwla, bwsa hajar hajar oboido Bangladeshi manjakno rwla Bishalgarh, rwla Khowai o. Abo se chini Tiprasa rok walai tonglai la. Ang puila se mano, ang puila sao hinwi nai. Abono ang belai khe girna khlaio, chini o anchalik dol rokno, CPM rokno, ba Congress rokno, ta walai lai wngnai, twrwk twrwk se bumung collection khlai lai di. Obo wngkha, waisa phaimani abo phatsa thangya ni da. Belai kheno hambai. Miya, mane kis miya ya ba kis din age, mane choli tongo. Tamo nong sabo? Tiprasa rokni bisingo Motha bai Motha no kok banglai, byaktigoto akromon khai, nok bai nok ni kok rok silsa o omo hai khe khlai tongo. Khlaimani rok nugwi tongo. Hwnkhe amno nugwi je hasteni lukurok jotono comment khlaio tabuk, Motha ni MLA bai Motha ni EM rok kok banglaimani. Amo hai khe da nok dopha thansa kha, nok Bangladesh ni rwkhlai manai hinwi amo hai khe je social media wngwi tongmano twiwi ese khoroksa ayang khoroksa MLA bo no sao swkang ang se khai. A khoroksa sabo? Borok mano Ranjit Debbarma. Ha, bo je gosoi tongo ang se khai swkang, ang khaimani ukulok se norok bo khaio. Ha, norok naro notification tong, norok no notification kwrwi kwrwi kha naro nadi hinwi je Montri, EM ba joto Tipra Mothani abo kwthalai wng tongmano twi nwng tamo nini reaction tong? Pap. Nwng Motha rokno agi nwng kaham da hin tong, buini nok sok sakmani, buini mwkhang swkak rimani, mokol rimani, bebak Motha ya, baksa Motha o borok hamya tongo. Aphuru jokhon chini TYPC, ADC o jokhon meeting khlai phuru aphuru ang thangya kho. Daniel songno Suron bai Ranjit tal khaina aphuru bo sub zonal chairman tongo. Borok ko yakamo meeting khlai khe rohor le pap, aboni pap ta warjago. Pap warjago. Borok bai borok ta walai laimani beherok, pal khairok, tang borok walai nangba tang ang hing tongba, o Ranjit ki kaham diba? Nwng bo Bangladesh o tongphuru agi o, Ranjit ni buma bupha CPM khlaio, Ranjit ki kaham diba? Bo jekhan chini advance na naio, bini bo kaham kotoklo tongo, abo to nwng sikar ma khlainai. Suron, Suron bai buma bai CPM, bini takhuk bo CPM, borok NLD, NLD no Suron song kunu modi godi tongba, o Asi Randia, aborok ni ang ama hai khe swngkha ang ang bukhuk bwkhani kok nokhlai phaio bong tong rong sana muchungo. Suron songkha bom hai wngwi phaikha. Suron songkha ang kok sana muchungo. Suron baba agi ba Karachi rok nai buini ang musuk sikok rok tong hwnwi ang khna bwla ang bui samani kok se ang liya. Karachi rok buini lebar wngwi khna bwla. Bo ba ulo para tong bai ang se police bai tongwi sibai. Borok masa bwtharwi phaidi ba siri kok phaidi bo ma thang da. Bini bo ba song sibing di ba. Bo tabuk Baba NLD thangkha, NLD pore phaiba, NLD NB o. Bini pore tangkha, thang thangkha, tei sai nai NLD thangkha, narok sing tong siwo, siwo, bong kun moti goti tiga tong. Bo phaina boro, jokhon NLD NB phai boro, ayang o, Biswa Mohan song do, jokhon norom thangkha, aphuru suro ayang, ayang ni sini ang khari phaio. Phainai sam kaham tongo bo ekdom sibai, kaham. Kintu bini je kotokgulo choritro bo hamya. Bo chini NLD, NB phaina phuru ayang sari phai phuru rang tei phaimani bui sauta, bini chwrai rok sauta, ano sauta. Erpore jokhon NLD ni NB o phaikha, aphuru bo chwrai rokno bo hamang nini chwrai no bo sangnai khe bwthar khible. Ang bung saya blam tirokno. Surima bo kaham, kokma bo kaham, haiphano bini kotokgulo a thamchi kutung bai amtwi rok choliya ni da. Raja rok thamchi tung khe choliba, pagla raja rok hwnjakna ble, Mohan bini tulo. I omo hai dolo borok khobjago. Suron, jokhon saran khai phaikha aphuru ang sanamani ta, ayang ni silai bo tei phaio. Tai rang kuti kuti rail line ni tei phaio. Ulo bo, ulo bosta bai phobwi nai, ulo khursa wani tak bo gwnang khai tongo ang sao saimano ta. Bono ba rang puila phuru phuru rang kwrwi ang bono ani wa bagani gari, thaini gari rwui nai bwsano kaikha, chubakha. Bo tabuk sai nang borok no aje baje kuyo obo chaya bini. Nini sorkar no puila thik khlai di. Phaima loge loge si CPM. O Keshav ni Moti tabuk Moti, Moti bo haino Keshav ni bhatija. Asiram no haino. Prai 25-30 lakh rang phainai borok dol kaisa walainai. Misip pai pai khe bla 18-19 ta. Abo sa borok naio. Ang o bolong ni borok rok baksa baksa poito saya. Yang waisa ang tiro, yang waisa ang tiro. Tabuk Soron Ronjit bai se kwthai tongwa. Ronjit ni chorito khe kaham da, nwng sai man. Ani sa bong chwrai rok samani bwswk jani sai manya. Bo tamo sanai alu sorio. U tan chi chin ta sitoni bihik. A bihik bai bwsano kagwi nai. Aro bo thang tongwi hisab lano buisa uta. Bini khe chorito kaham da buisa man kok se. Amai sajang ta naithung. Nijini chorito no sai di. Kaisa ni biruddhe tei kaisa nangmani buini bagwi chao bo. Amai ta satung Ronjit nwng. Ang selo mamtwi no. Bo se swkang swkang sati bagwi. Aro NLFT, NB, NLFT bai miliwi meeting khlaio nile satiro buino kulo. Ha? O, tabuk hwnkha aswk khe bwkha kotor wng thangtikha kini bo. Bini wansukmani kotor wng thangtikha, agini chorito no khe bo wansukya. O, tabuk khe joto dophano chapna hwntri se India ni flag twi bo. Rajnitik, abo rajnitik. O raja bo haino. Raja ni dara se tabuk hai bo. Bo Soron no ei domok rimai da, Ronjit no domok rimai da, Animesh no domok rimai da, MLA rok no domok riya. Bo tamo hai khe walai ton. Bini wngkha Motha no onek borok Busuk song kagwi thangkha, Sidam song kagwi thangkha, Kartik song kagwi thangkha, Sidmaya mai kagwi thangkha na ta. Haiphano nwng raja ba twi dul tongo nang le, tabuk tang walai tongbo, yang meeting khlainai, aro bo thangnai hinwi satiro, yang Ronjit no bo kok satiro, bong ang je buchimani ta, raja no hamya hinwi samai ye, bongni acting se, abo raja no saimanai. Ta walai ridi ta nwng nini je songbidhan tongma khe choli ridi ta. Yang o hwnkha khe raja no saknangya CM. Bokha wngko bai mili se tamo se kmu. Manik Saha bai mili se bini ang tlang tong ble. Bini abo dudai la buko da. Babang ra sili simi tlang ya. Kok saya hwnwi nangla bo. U iyot ni abono se bo kului tongo. Soros. Soros no se kului tongo. Tamo tei yang ko. Kusu bonto. Aphuru bo agini acting buisa se chwng acting khlai tori aphuru bo. Bebak bising sijak ta bo. Chikrok huijak bokhorok bujak. Tiprasa rok siya. Joto dophani bai hite se mililai himna hwnkha khe, ang lo bolongni borok kotokgulo borok nang poito chaya. Borok waisa CPM wng tiro, waisa Congress wng tiro, waisa khe raja bai thangwi nai Rahul Gandhi bai Ranjit wngkok ekok thai da. Tabo hwnkha khe CM bai khlai tongo pho, age hwnkhe Radha Charan rok bo thango, Bijendra Chaudhary thango. Obo tongma tongo, baksa baksa ang bwsang khwnao ba. Buino buino thangwi ang bo kaisa minister wngna nango hwnwi si bo. Ta minister khe bo chung thanai. Minister bo kaisa hin tongo, bo rajniti kaisa hin tongo. Public rok buchiya. Bini borok rok no buchiya, bini tong no buchiya. Jokhon khulogwi saphuru no aphuru belai kheno wngkha wngano. Amai da khaithwng, chwng bwskango tabuk o jorao kwchang kwchang khe himwi Congress ni borok rok no, wngkha chini borok no sawi, CPM ni chini borok no sawi. IPFT phangthwng, wngkha phangthwng, walaiyawi nai, twrwk twrwk se bung rwi yakung nango. Nwng o jaga rajniti khlainai, oro oro meeting khlainai, nokhor ya mano, sabo sabo samung tangnani ba, Chief Minister samung tangya, hwnkhe tabuk Chief Minister sana nango, ang selongo Chief Minister no, bo chini samung bo tangya, chini account no bo riya, meeting bo khlaiya. Oke, bono se bolai kok sai tong le khe, o khwaio, develop khai nai. Bo se somoi Mothano walai rinai bo, Mothano bo dui bak khlainai. Mothano no kakha khe chwng dukhu nangya diba, chwng khe Mothano hamjakya diba. Tar mane tamo wansuk no khe Mothano bini khikrok huijak bokhorok wngtong amtwi ni khibi thwng bo. Mothano swkagwi bo Mothano orai pori khai nai tongo, amo hai wansuk. Wansukya diba, tak bini logi tongnai rok, Asi Ram Reang, bini babu CPM, abo rang kharwi phainai, tabuk khe chwla kaham wngwi tongkha. Suron, bo rang khlai phainai, borok chini chwrai rang bwtharnai, bini jato CPM, ha? Nwng bono wngya diba? Hinkhe wngkha tamo? Ranjit ni to buisai man tongmani CPM jotono. Yang ma Motilal bo jesong tongmani, abo CPM. Ari yang bwskango police o thangwi nai ang swngwi naimani, borok 1300 tabuk NLD, ATTF NLD phaimani, 1300 jon moto borok bumung list rwkho. Bwswk jona tabuk wngkha, 53 jona se tak phano accept wngkho. Bo wngkha chukti tamni saiseman SBI, borok kaisa scrutiny committee tongo ta. Abo je select khlaimani bo se approve wngnai bolong borok. Ari tma tma kho. A 1300 hwnkhe cancel se. Ai cancel wngnai ta borok ta bolai lainai bwle, borok rang rok mai bolai lainai. Tak borok form rwi tongo. Tak borok chaita group tongo, chaita borok group meeting rinai. Borok kaham khe project khlai rohna nango. Borok mili laiya bwle. Ta pointa ang bwskango thangmani ma Montu bai. Sable rakham bo bo phaio, bo project bo bo phaio. Khe bwle 250 koti no se DPR khlai de puila rohna nango. Olo khe odeng bodeng painai ta. Sijak laimani. Ang sakang khe bwkha nosto wng phaio. Obo nang Tripura hani borok wng phaio. Motha rokno raja no koito, specially raja no ang koio. Nwngo neta rok nini neta rok walai laimani, bwrwi bwsa twi walai laimani. Buphani twi walai laimani. Rangni twi walai laimani. Neta twi walai laimani, abono nwng stop khlai di Maharaj. Olo khe nwng nini nwng to Maharaj, bubagra, bubagra no nwng. Nono hamjagwi se bui rwo. Nwng siya da, nwng norok siya da? Ang Tripura hani Khristan rokno tai Tripura hani swngcharni borokno koina muchungo ta. Tabuk chini jephuru Ishwarno suriya, suriya wngnai, Subrai Jisuno suriya wngnai, jokhon wngkha Ishwarno sini suriya wngkhe tangnai, Soitanni thani nwng khomotano yapharnai. Nokno Soitanni bongso bai se sason khlainai. Tak Tripura hao Soitanni bongso bai porichalona khlaijak tongya diba? Tabuk Tripura hani borok rok soi soi borok rok surinai se tabuk haino hai Tripura o tabuk English rok, English medium rok porinai, father rok bainai, pastor rok bainai tabuk kaham wng tongle. Ha? Tabuk chini Tripura ha sompurno Ishwarni kok nai wngwi nai, Ishwarni obhisap nangwi nai, tabuk Soitanni sasono pai tongo. Soitan rok tabuk jesa phano naisi tong, chini surimani bai, chini lobmani bai. Ari ani birudde je borok rok ani birudde nangnai, tak Suron song tang malai ba, tabuk Ronjit song tang malai ba, o komor kolai chuk pho tong phiro fajil, soitan. Bo ta ule yang hai yang tiri tiri tong phiro kwchar tong phiro. Bini o ting bo bai CPM, bini bo CPM, bini bo porichalona hamya. Tak borok mili lai lai gono nango. Tak raja haino. Jephuru raja Christian hapnai. Aphuru se ang raja no soi soi leader hinwi poito khlaijaknai. Tamni hwnka khe bo bahaino jokhon ADC o minister chongphuru rogo, tabuk oro chongphuru rogo, ang bongni neta rok ani bondhu, TNA ni leader ani bondhu rok tong le. Nono ang CM rwnai, nwng khe tongdi, o Komol khe bihik bai laisijakma, laisijakma Komol khe bo minister ri rwo. O Kobita Jamatia ni bwsajwk bai laisumang, laisumang, o Purno no rwi rwo hwnwi bong dol salai ble, ang khna ble. Raja bo haino bini khomotano bo thik use khai thung, jephuru raja soi soi Ishwarno surio, aphuru ang bono poito chanai. Bo ta phano wansa rokno, obito rokno roknai hinwi sarai hwnwi raja. Khe sarakha, Ranjit de sao, bini thani bo kaham gun tongo, Suron thani kaham gun tongo, Asiram thani gun tongo, ani thani bo tongo ta, hai phano ani birudde je nangnai rok, borok mas ma walainai, borok kos kom borok salsa. Ang ani birudde nangwi tale bale kok samani, ang bohok o bwsa ta kok khai tongo. Ang saradin o bwsa suri tongo. Ishwarni kok khnai tongo. Tiprasa rok dophano naimani aro hai chuwak nang nai dibo, hai dibo. Ang protidin horo YouTube nanai thuble. Kaisa wngkoni neta ni choritro bahai, kaisa leader ni choritro bahai. Leader ni quality da hai, kaisa tei kaisa walai nani, gwnang khalai nani, chuwak nang lai nani, jwnang waija lai nani, ha? Pastor rok ni bisingo chengkra tongo, pastor rok ni bisingo batpar tongo, pastor, father rok ni bisingo tongo. Phola Kwthar ni kok khnaya. Ta prithibi o satung tungwi phai nw. Siyari hai tulung tulung pathor gura khlai nw. Bwsak khamprai motok nw. Mokol nukya nw. Ruk phai nw. Teibo ruk kotor kotor phainai. Ishwar ni kok khnaya mani. Juddho nang hinai tak teibo. Agini sana tongo. Jora jora o plane rok baikhurwi khlainai. Sajla hinwi sawana. Khlai tongo tabuk. Je kubui, je kaham, je kwthar, bo se tor tornai. Ani birudde masa mangnwi Ranjit ni dol phano khna, buini dol phano ani birudde comment hamya hamya bai. Ani khikrok phano wngya bo. Acha, Ranjit bai khe nwng tamo aswk kwtha lai aswk. Ari, Ranjit ni soi soi hada hamba. Bo buini uklok nangnani. Salsa raja bai kwnwi chwng ang bo aswk lainai, nwng Jishu da bai tongdi. Ang morai tongnai hinwi meeting na salaijak se bani uklok tang phano ang nungya da. Ha? Ano jelo chogwi mankha bo. Ha, Suron bai, Suron bai ko. O Rajkumari no. Ani birudde sari hinwi mobile pai horo borok. Obo tamo mendra khai mankha. Ang tabuk Tripura hani borokno koina muchungo. Mora rok Tiprasa rok. Mora rok Ronjit ni bwsa masa. O Mondo Koloi ni bwsa masa. Ani bo bwrwi si mangnwi. Kasui kaijak bai di wansa rok, ang Bangladesh o tongphuru. Ache miya 13 ta bihik, 26 jon bwsa. Komornai, komornai hinwi sai tong diga Tiprasa rokni bagwi. Mora rok borok se kaijak ya. Bwrwi ya de, bwrwi rokni mwkhang nai de. Buini bihik bai hamjaknani, buini bihik bai tongnani. O masa khainai rok bahai se. Ima ya kano ba jora phai bra ang. Tiprasa rok ma samani ya ya. Sumjok khlainai rokno. O Tiprasa, o Tripura hani borok tongnai rok. Borok saja. Borok choba no. Chok sogwi himano ba. Unu kuti o unu pathor khai tongnai. Yang wngkha chakra manai pathor khai tongnai, prithibi pathor khai tongnai, masing borok kwbangma tongo, agi Isor bai Isor bai. Borok se kubui khe desh no chaloknai, a borok bai himna nangnai, suari rok phainai. O wansa rok bahai kwmai ma thanai. Borok ba bongso, soitani bongso ba. Ano ta joli rwde, ang belai kheno borok hai sakno tongwi himwi tong dikha. Bo chairman kokmani, bini chairman kokmani saka sai tong sio. Nong chairman kokmani kok rong tang nung public rok no, public rok no songwi rohoro, MLA songwi rohoro, MDC songwi rohoro. Tamo MDC rok tamo nini elaka bisingo tamo unnoti wngya, nini oro mangsa bidesi bitoron tong, mangsa khlaijak oboido Bangladesh tong, please khlai di ta. Ar thang thang bo kita rwinai, chwrai rokno mamui songnani, chwrai rokno bwrwi rokno hairani khlaina bagwi norokno meeting khlainai ya ble. Election ni meeting da. Bangladeshi borokno oboido khlaina bagwi nai. Ari, nini o CM se tabuk samung tangya ble, nini DC samung tangya ble, nini chief secretary se samung tangya ble. Borokno se nordi. Ang Tripura hani borokno koina muchungo. Joto kha poito CM se sa. Tripura hani chini o ekar bo wngya. Bwskango ang Bikash babu bai chwng malai le. Bo bini director kok sanai le. Bo CM ai bo MDC to minus pass khaimani chwng tam tam meeting chwng chini tam tam tong dabi tong. Tipra Mothani dabi no implement khai di hinwi meeting o tisamani borok ajene Bijoy Rangkhosari hai mangi thangmaliya. Loli Debbarma thangmaliya. Chwng thangkha. Borok o minus adi khlaiya ble. Tripura wngkon accord ni dabi no implement khai di. Political right, economic right, economic development, ha? Khaiya na. Bebak no ta cultural right, language, identity, land right, aborok no khlai di man khlaiya ble. Bo minus adi saya ble. Haino meeting khlaimani bai ani da. Chini TNV rok ni meeting khlaimani. Aro kwmani asugwi nai, sithirwi nai meeting ma khlaio. Sai sa nang nango ma hai khlai hamai khlai di nai. Delhi o thangwi meeting khlai paikha. 18 mas kakha. Tripura government no borok CM bai malai lai thiru, chief secretary bai malai thiru. Hai khe da implement wngnai ba. Chithi rwui nai meeting khlai di state government no, state government ni proposal nango. Bakha bakha nangya khe nangya ta da. Amit Shah ni ba chaya kwrwi ble. Modi ni chaya kwrwi ble borok ba already oboido Bangladeshi rokno wngwi rwkha. Kaisa chaya tongo. ADC ni more power, tabuk hai parliament o pass wngya. Abo CPM ni amolo pass khlai rwkha. Tabuk BJP ni amolo pass khlai rwkha. Tabuk parliament o pass khlai di ta. Chini right tongo. Ranjan ni bo right tongo. Suran ni bo right tongo. Ani bo right tongo. Raja ni bo right tongo. Animesh babu ni bo right tongo. Jotoni right tongo. Borok kisa man misa walai lai tima chaki nai bihik bwsani twi kok salai twi buini bihik bulai khe aro thang twi khe hai o khai bo bongso jab bongso bwkha bwkha bwswk kaham. Bo Chitto Debbarmani ang khwnamani bwswk kubui se manya da Ranjit ang thaio kok. A Chitto aphuru chini da Chitto bihik naithok wngla. Aphuru o alu sora o borok hotel o rwi tongo ta aroni bwrwi no se manager khlai rohordi bakini. Yang da Chitto no khe yang yang thwi tongo. Ulo kha borok borok tamo phano walai lai bwthar khe wala bwrwi no. Dukhu nangna bwle da Chitto no sable. Bini tal wng khna hwnwi. Buino khe bihik hamjak yang sao. Mokol bai nukya sai manya hai phano. Je borok ano samani ang sao ta. O bwrwi bai bo kaklai ya hwnla bisi. O da Chitto ni bihik thwinai bai. Bo khe nijino haino kaham wng tongo. Ano ayang wngkoni borok sabla. Khoini borok kaisa bwrwi rani jwk bo thangwi thu, thangwi nai. Bo kaisa jaga tongwi maisa sa hwnla aro bo. Amo khe chwng khnaya. Abono kaisa no kaisa birodhi ta salai di. Omai saka kwbangma phaio. MLA mo khe MLA ni mote tongdi. Mo minister khe minister ni mote tongdi. Tabuk dorkar nangkha khe, taisa haino hai, ek wnglai phinai, Nong choritro no swbai di, nong tongmung no swbai di, nong a hingsa no swbai di, nong a bwkha hamya no swbai di. Mili lai kula kulungwi kula thakya khe ba kutwi rok sa hamle. Tabuk chini o joto neta rok jemon kolom twi kutwi khibna nango. Baksa hwnkhe bo nini to scheme tlang hwnkhe 100 koti ni hwnkhe aro 10% nawi nai development wngya tongo, lama rok ta nukmani khnamani hai khe khnao ta. Baksa hwnkhe bo project khlaiya, project khlaimani abo chai tongo khlaiya ni khnao ta. Tabuk ADC ni borok kuchukna nango. Tabuk je Chief Executive Officer thanai Patal Kanya ni bondhu ni bini bondhu se. Tamo jani khlaijak, kusko tongdi norok bo. Nang haino kaham kaham doli nok tisama bai, dalan tisama bai nanglak. Bahai khe jani romjak bai saimanglak. CPM ni somoi khe CPM dikha, Congress ni somoi Congress ni dikha. Tiprasa no tai tamo thansa khlaina tong. Raja ni somoi bo thansa wngkha, IPFT bo thamai thansa wngkha, TUJS ni somoi bo 1,37,000 bidesi aphuru manjak kha ble. Abo se TN session tamo jang khlainai, aphuru bahai TUJS rok tamo jang khlainai, vote rwlai di wngwi si paisi ble. Tabuk sudu raja ni chukti simi ya, motha ni chukti simi ya, NLD chukti no bo implement khlai di sanango, TN ni chukti no bo khlai di nango, ADTF ni chukti no khlai di nango. Chini ba chukti khlai bai khe ble, tabuk chwng khai hai hai bolongo thangwi man chini onai kwrwi. Oroni bidesi rok se. Revenue minister wng tong sio, oroni wng tong sio, wng sinai ta. Nukya da chwng kisu din age paper o kakham le. Brahmanbari o dangkho Noakhali o CM ni buphani minister phano wngkha phai bo tam si kumo. Current bill. Current bill phai sio hung. Obo da kok. Abo na Tripura hani borok phang thung India government ni Home Minister ji no. Tai Prime Minister no ang chithi rohormani. Norok ang kaham khe buji twi. Norok to waisa waini chithi rohor phikha implement khlai di hinwi nai. Nokni kok khnaya. CM no senani nango. Tiprasa CM wngnani nango. Jodi tabuk IPFT bai, Tipra Motha bai, BJP bai, alliance wngkha hwnkhe jono 2.5 bosor, jono 1 bosor phano minister, chief minister swlai tonglai di ta, tangwi BJP ni simi minister wngnai ba, nang BJP ni vote bai da phai, BJP ni neta rok bukhuk muthupjak tongbai kha, tamo oboido borok saya, sai media. Kok saya bole, minister rok kok saya bole. Nini Sukla Charan sa kang nungmani Sukla Charan ni secretary tamo haikhe phat phat ka sa kini bwkhnai swnam phira kini sela kaham nang bagwi bini secretary no administration je khlaimani chwng haikhe meeting misil khlaiya hwnwi nai secretary bungni IPFT ni sao seleng gomna. Nwng nukya da? Sikitong kwrwi chini implement khlaiya. Nwng high level committee Tipra land tabuk kwmai thangkha ble. Tipra land to chwng agi pan sanya. Greater Tipra land nang sano. Tangwi hingkha khe Bangladesh o chini ha tongo. Yang China o chini ha tongo. Pakistan o chini ha tongo, chini borok tongo. Chwng salsa prithibi no rule khlainai chini borok dopharok. Abo Greater Tipraland, ang Greater India se naio ang. Suri Greater Tripura simi ya. Abo salsa nangnai. Chini borok dophar wngthani o kok rwjak tongo Ishwar. Chwng salsa haino hai prithibi o rule khlainai. Prithibi o chwng minister kotor kotor wngnai, minister kaham kaham wngnai, chwla kaham kaham achainai, bwrwi kaham kaham wngnai, suari rok bai chwng ulo ma kaijak phirano. Omo hai din phai tongo. Soitan rok khe kwmai thangbai ano. Kwmai thangya ni badak Tripura hani. Chini bisingo je choba khlainai, sumsok khlainai, bo kwmai thangnai, bo thwinai. Ani biruddhe borok rok nangnai, ano bo comment hamya hamya sanai, bo ma se ma kai tanai. Nukha na bla? Salsa ano tali bele swnghomani, mungya bari ni tamjani bini bumung, bujak khna bla, hospital ma khlai khna bla. Kebo se ma khlai thus thwina tongo. Hambai belai kheno.